Hai guys, kembali lagi bersama aku di channel Wofi Azaki. Dan kali ini kita akan unboxing global. Nggak lihat? Nih global. Ya, nih lihat. Ini tuh global. Ini baru dirakit bentar. Jadi ini bentukannya sebelum dirakit. Oke, kita rakit. Taruh dulu. Yang ini kita taruh di Antartik ya. Nah ya, kebalik ya, lupa. Kebalik. Harusnya yang di bawah Antartik ya guys. Salah. Nah ini kita taruh langsung ke sini. Ya, jadi deh. Sambil aku mau ngejelasin semua negara di sini. Ya, oke. Di sini kita mulai di Asia ya. Ini ada di Asia, itu ada di sini. Ada banyak. Ini Australia nggak hitung, buang aja. Jadi ada Indonesia, Malaysia, ini apa? Ini itu China ya, India, Pakistan, Oke, yang ini kita. Oke. Mongolia, Kazakhstan itu di sininya Eropa ya. Di sininya itu Eropa. Di sebelah sininya ya. Terus Rusia itu sebenarnya Eropa, di sebelah sininya nih. Terus ada Thailand, ada Brunei ya kalau nggak salah ya. Sama ada Filipina. Tapi masih banyak lagi. Tapi aku mau nyebutnya sedikit aja ya. Oke, nah kita akan ke mana? Eropa. Oke, kita akan ke Eropa ya. Nah, Eropa itu di sini. Ada Spanyol, Portugal, terus Italia, Jerman, Ireland, Rusia, Norway, Ireland, United Kingdom, sama apa ini, Prancis, sama masih banyak lah pokoknya ya. Apa? Benua Amerika. Oke, Afrika nanti aja. Karena susah Afrika ya. Kalau di Arab itu sama-sama semua masalahnya ya. Kalau di Eropa ada Israel sama Palestina juga ya. Ingat. Nah, di sini itu ada Kanada, yang tentunya ada Amerika dong. Ada Meksiko, ada di sini ada South America. Di sini South America nih. Terus ada Brazil, ada Argentina, ada Chile, ada Venezuela, ada Uruguay, Guyana, Djibouti. Bukan Kolombia, bukan Djibouti. Nah, jadi kita mulai kemana ayo? Ke Antartik ya. Antartik itu bukan negara ya guys, di paling bawah Antartik. Nanti Afrika nanti dulu ya. Jadi Antartik itu masih ada di bawah. Antartik itu tembok bumi katanya ya. Nah, kita mulai ke Afrika ya.
Afrika Afrika itu di sini dekat-dekat sama Eropa. Ada Maroko, South Africa, Dr. Kongo, Tajikistan, Nairobi. Apa ini nggak tahu. Tanzania, Angola, Zambia, Lesotho, ada Algeria, Nigeria, maksudnya Nigeria bukan Algeria. Niger. Pokoknya mah itulah, masih banyak lagi. Nanti kita lanjut part 2 ya. Oke, bye-bye. Bentar aku mau matiin. Oke, kita lempar aja. Cek, nah udah jadi. Dadah guys. Sini. Sorry. Oke. Goodbye guys.